قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Гюнбатышда, машрикъ болуп, магъриб болуп, ювукъдагъы, йыракъда адам болуп, бары халкъгъа Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны яшавуну гьакъындан билип, уьйренмеге барыбызгъа борчдур. Амма уьйренген сонг да билмейгенлеге де, эшитмейгенлеге де шо Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны гьакъындан хабарламагъа да борч болуп токътай, къардашлар. Аллагь буюрса, шулай вакътилени къоллап, иншааллагь, шу Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьакъында бола туруп, арив ваъзалар, насигьатлар этме къаст этежекбиз. Аллагь буюрса, Абдуллагь гьажи арив хыйлы заман юртгъа да, бизге де кёмек де этген, гьали де этип де тура. Иншааллагь, Абдуллагь гьажи бир-эки Пайхаммар алейгьиссаламны гьакъында яда оьзю онгарылгъан, гёз алгъа тутгъан бир гиччирек насигьат этсе, арив гёрежек, Абдуллагь гьажи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, гьюрметли дин къызардашларым, бу гече гертиден де ерни юзюндеги бары да бусурманлагъа байрам гече. Бу гече Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан гече. Рабиул аввал айны 12-нчи гечеси танг чакъда тувгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дюньядагъы бары да бусурманлар бу гечеги байрамны оьтгередир, къардашларым. Бугюн биз де, Халимбекавул жамаат да, альгьамдулиллагь, жыйылгъанбыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны Аллагь бизге йибергенлигине Аллагьгъа шюкюр этип, сююнюп, биз бусурман умметден болгъанлыгъыбызгъа бугюн барыбыз да шунда жыйылгъанбыз. Аллагьу Таала сизин де, бизин де, шунда жыйылгъан барыбызны да, шунда гелмеге къасты, мурады болуп етишип болмагъанланы да, оьлгенлерибизни де, савларыбызны да, юрт агьлюлерибизни де, барыбызны да Аллагьу Таала насип этсин барыбызгъа да шу Пайхаммар тувгъанлыгъына сююнгенде йимик, Пайхаммар булан бирче женнетлерде болуп, Фирдавсу Аъла женнетлерде болуп, шо Пайхаммар булан мажлислерде олтурмакъ булан да Аллагь сююндюрсюн барыбызны да. Къардашларым, сююнч бизге гертиден де, биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа инангъанлыгъыбызгъа, Пайхаммаргъа мутиъ болгъанлыгъыбызгъа, шону умметинден болгъанлыгъыбызгъа бизге уллу сююнч, къардашларым. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу биз олтургъанда йимик, шу гьалкъа этип олтургъан эди асгьабалар булан. Асгьабалар бек гьашыкъ болгъан дагъы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Арасындан бириси оьзюню токътатып болмай айтды деп айта: «Уллу сююнч, уллу сююнч бизге, я Расулаллагь, сени гёрегенлигибизге, сени булан ёлукъгъанлыгъыбызгъа, сени булан сагъа иман салгъанлыгъыбызгъа бизге уллу сююнч», — дей болмакълыкъ деп, сююнгенлиги ичинден толуп, асгьабаныки чыгъып гетди деп айта, къардашлар. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «طوبى لمن رآني وآمن بي، طوبى، ثم طوبى، ثم طوبى لمن لم يرني وآمن بي», — деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалам бу айтгъан сёзюню, гьадисини маънасы: «ТӀуба, уллу сююнч, мени гёрюп, мени булан ёлугъуп, магъа иман салгъан адамгъа», — деп айтды дей. «Уллу сююнч олай адамгъа. Сизге гертиден де уллу сююнч бар», — деп айтды дей. Арты булан Пайхаммар айтды деп айта: «Уллу сююнч, дагъы да уллу сююнч, дагъы да уллу сююнч», — деп уьч керен такрарлады дей. «Мени гёрмей туруп, мени гьакъымдан эшитип, магъа инангъанлагъа, мени сюйгенлеге дагъыдан да уллу сююнч», — деп айтды дей. Бизин гьакъыбыздан айтды дей. Пайхаммарны биз гёрмегенбиз, эшитгенбиз Пайхаммар алайгьиссаламны гьакъындан, эшитип иман салгъанбыз. Гёрюп иман салгъанлагъа Пайхаммар «ТӀуба, уллу сююнч» деп бир керен эсгерди. Оьзюню гёрмей туруп Пайхаммарны эшитип иман салгъанлагъа сююнчню Пайхаммарыбыз уьч керен эсгерди, «ТӀуба» деп айтагъан сёзню. Араплар буса да Пайхаммарны бек терен маъналы сёзлери болагъангъа, «ТӀуба» деп айтагъан затны маънасы, терен маънасы недир деп Пайхаммаргъа асгьабалар олтургъанлар сорагъан заманда, Пайхаммар айтды деп айта: Туба деп айтагъан женнетдеги бир терекдир. Оьзюню салкъынлыгъындан атгъа минген адам 100 йыл атны гьайдаса да чапдырып оьтюп болмайгъан, женнетни гьар бир бавуна, бакъчасына, къаласына багъып салынгъан емишлери булангъы Туба деп айтагъан шо терекдир. Шо терек болажакъ сююнч, она шо терек булан сююнч берди Пайхаммар. Оьзюню гёрюп иман салгъанлагъа, асгьабалагъа бир керен айтды Пайхаммар сююнчню, къардашларым. Сизге, бизге, альгьамдулиллагь, Пайхаммарны гёрмей туруп, инанып Пайхаммаргъа, шону ёлун юрютейик, Пайхаммар тувгъан гече бу гече, Расулуллагьны суннатын юрютейик деп айтып жыйылгъан бизин йимик гележекдеги умметиндеги бусурманлагъа уьч керен сююнч хабар берди Пайхаммар шо сыйлы терек булан, къардашларым. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, сизге де, бизге де шо сыйлы Туба деп айтагъан женнет терегини емишинден къапмагъа, ашамагъа рызкъы этсин. Пайхаммар булан бирче жыйылма Аллагь барыбызгъа да рызкъы этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аллагь рази болсун. Я Аллагь, шо сююндюргенлерден болма Аллагь бизге барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Рабиул аввал айны гетген сонг бир нечеси, итни гече де болуп 12-нчи гечеси. Тахчада тувуп Расул ярыкъ этди дюньяны, къутлады бири-бирин бары махлукъатланы. Аминат шол гече мен гёрдюм деп сёйлей оьзю, уьюнден бир нюр чыгъып балкъыды дюнья юзю. Гьавада яюв яйып малайиклер атласдан, бир орунлу салдылар тазалап гьар бир насдан. Къагъылып уьч байракъ да, бир ери магъриб ону, бири машрикъде, бири къалкъысында Каъбаны. Шол гече нече ханны тахлары авду бирге, тамгъа акъгъан ханчлары увалып тюшдю ерге. Кисра ханны къаласы ярылып шол гечеде, бир къоркъув бар бизге деп къайгъырдылар нече де. Къалкъысында ишлеген арив затлары да, 14-ю ерге тюшюп увалдылар бары да. Минг йыллар къуллукъ этип сёнмеген отлары, сёндю деп хабар гелип, бош гетген умутлары. Нече сувларда къуруп, нече ерден сув алып, адамлар унутулду, башгъагъа юрек салып. Хабар эшитме сююп, кёкге ювукъ къарагъан, жинлер де фаришталар, олар гёрюп урагъан. Кёкреген саялы гёрюнеген аламат, аз заман эсден тайып къалгъан эди Аминат. Къуру къызлар къалагъан Расулну алып ондан, кёклер булан ерлени безедилер гьар яндан. Гьар бир махлукъ оьзюню Аллагь яратмакъ учун себеп болгъан Расулну гёрюп таныды бютюн. Аминат эсин табып къарагъан сонг гьар якъгъа, бек къайгъырып тура эди шол Расул уьйде ёкъгъа. Шол сагьат бир акъ булут хабарсыз уьйге гирип, Аминатны алдына салгъан аны гетирип. Къараса, акъ шаршавгъа чырмалып гёрдю оьзюн, тюбюнде яшыл дарах суждагъа салгъан юзюн. Бир бармагъын гётерип Аллагьны бирлигине ишара этген оьзю, авзу да теберен. Аминат къулакъ салып тынглады сёйлегенин, умметим, умметим деп эшитди тилегенин. Ол гиччи яш болса да унутмагъан умметин, биз уллу болгъанда да юрютмейбиз сюннетин. Аминат о Расулну алгъан сонг къучагъына, гёзюн юрютюп огъар къараса гьар ягъына. Къуранны къолу булан сюннет этилген оьзю, гесилген гиндигине сюрмели эки гёзю. Макканы уллулары шол гече ёкъдур хилаф, Байтуллагьгъа жыйылып эте болгъанлар таваф. Байтуллагь сужда къылып бары халкъгъа гёрюне, бир ташы тюшмей ону كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала Мугьаммат пайхаммаргъа айта: бары да шу Къуран ичинде эсгерилип гелеген бары да хабарлар, Адам пайхаммардан башлап, шолар олай хабарлардыр. Оланы гьакъында айтмакъ булан сени юрегингдеги иман, дин, сени иманынгны, динингни къатдырагъан хабарлардыр деп айтды. Шу Мугьаммат алейгьиссаламгъа байлавлу болгъан хабарланы айтмакъ булан, шулай мавлетлерде ортакъчылыкъ этмек булан бусурманланы иманын, динин къатдырады, къардашлар. Аллагьу Таала шу хабарлардан таба къатдырады. Бир керен Макка шагьарда бираз къыргъа, авлакъгъа чыгъып, о Гьарам деп айтагъан территорияда болгъан, о заповедный территория деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Каъба уьйге женнетден, о дюнья къара таш, шончакъы да бек гючлю кюйде шавла бере болгъан деп айтып эсгерип геле. Шо къара ташны ярыгъы тийген ер гьарам топуракъ болду деп айта. Айрыча гьюрметин сакъламагъа борчлу болгъан заповедный территория болду деп айтып эсгерип геле. Шо Гьарам деп айтагъан топуракъда болгъан Макка шагьарны уллусу Абу Суфьян ва ону ёлдашы да Сафван деп айтагъан. Булар оьзлени бир тарыгъына чыкъгъан болгъан. О заман бек ажайып затны гёрдю Абу Суфьян да, къыйырына ёлдашы да Сафван да. Авлакъда турагъан бир къува йигит болгъан, газель болгъан, къардашлар. Бу къува йигит яхшы кюйде къача туруп геле деп айта, Макка шагьаргъа багъып, шу гьарам топуракъгъа багъып. Муну артына тюшген эди бёрю, муну ашамагъа деп. О заман гьарамны топурагъына аягъы басгъандан бёрю токътап, астаракъ бурулуп къойду дей оьзюню, къува йигитни алмай. Бу болуп турагъан затгъа ажайып болуп, Абу Суфьян къыйырына ёлдашына Сафвангъа айта: «Я, болуп болагъан зат тюгюл. Я, бёрю чю ону тутуп, гьали ашап бола эди. Я, гьарамны шу ерге гиргенинден бурулуп гетди. Не ажайып затдыр бу, биз гёрген зат, гьей Сафван», — деп айтды. Аллагьу Таала, олар ислам динни къабул этгинче девюр болгъан, къардашлар. Абу Суфьян Макка шагьарны уллусу болгъан. О заман бу Абу Суфьянгъа бурулуп, бёрю адам тилде сёйлей деп айта: «Гьей Абу Суфьян, бу болуп турагъан затны сен къарап, гёрюп ажайып боласан. Сен бу болуп турагъан затгъа ажайып болма, ажайып болмагъа тийишли сизге», — деп айтды дей. Мугьаммат алейгьиссалату вассалам Мадина шагьарда халкъны женнетге чакъыра, сен де, сагъа ошагъан адамлар Маккада токътап, жагьаннемге халкъны чакъыра. Сизге ажайып болма тарыкъ деп айтды дей, къардашлар. Шулай ажайып хабарлар да болгъан. Иншаллагь, биз охугъанлагъа да ваъза-насигьат этмеге сёз берсек арив болур. Уллулагъа берсек, Дагьир-гьажи, Агьмат-гьажи, этигиз гьали. Дагьир-гьажи, айт, эки сёз айтсанг арив болур, Аллагь буюрса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Умар асгьабаны халифалыкъ юрютеген болгъан заман ичинде болгъан хабар. Янгы бусурманлар гюч алып, Византийский империя деп ва Римский империя деп, шо заман эки империя болгъан бирче. Олар дюньяда лап да шо эки империя бирче болгъан экиси де. Дюньяны пайлагъан болгъан дей булар экиси де. Аллагьу Таала дюньягъа Мугьаммат пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам тюшюрюп, оьзюню араплардан чыгъарып, ону да шонча языкъ, пакъыр турагъан араплар. Арапланы Абу Суфьян хабарлай: «Биз, дей, савдюгерге юрюйюк, дей, башгъа гьукуматлагъа, дей. Онда оланы сёйлеген затларын эшитейик, дей, бизин гьакъыбыздан. Шо чирик араплар, туварчылар, къойчулар деп, бизин гьакъыбызда шонча бек пис сёйлемей сёйлей, дей, башгъа миллетлер». Арадан шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелип, арадан бир 20 йыллар да гетмей, бусурманлар шу Аллагьу Таала оьрлюк берип, бусурманлар шу дюньяда гьатта шу башгъа шу империялар, бусурманланы алдына ялынма башлады. О заман бу Римский империя деп болгъан. Буланы башчысы, шу бусурманлар оьзлеге чапгъын этип къоймасын деп, оьзюню бир вазирин савгъатлар да берип бугъар, уьч тюрлю савгъат булан Умар асгьабаны ягъына йиберди дей муну. Бу муну вазири етишди дей Мадинагъа. Мадинагъа гелгендокъ бу, къайда бу Умар асгьабаны къаласы къайдадыр деп, адамлагъа ахтарма башлады дей. О заман бары асгьабалар кюле дей, булар Умар асгьабаны къалаларда ёкъ. Умар асгьабаны излеп табып болмай гьасили калам шагьарны ичинде. Бу айтды, ола тюш вакъти болгъан, Умар асгьаба бу сагьат межитде болма герек. Шо къайлулат деп бола, сюннети Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, тюшде бир янтаягъан кюй. Шо ятгъан заманы болгъан Умар асгьабаны. Гелди дей муну Умар асгьабаны уьстюне, о заман межитлер гьали межитлер де болмагъан, уьстюндеги чарлагъыны уьстюнде бир хурма терекни япыракълары салынгъан дегенлей, полу да бир межитни бир япыракълары яйылып, бир хум ичинде чангъа да батып, юхлай туруп Умар асгьабаны гёрдю дей. Муну гёргенде бу, о римлени вазири бек ажайып болду Умар асгьабаны гёргенде. Бу Умар асгьабаны бетин гёргендокъ бир адамны бир къоркъутардай, шонча къатты гиши болгъан Умар асгьаба разияллагьу ангьу. Умар асгьабаны бетин гёргенде бу гишини, бу вазирни бети алышынып гетди дей, къоркъуп аппакъ болду дей муну бети, тамдай болду. Умар асгьабаны тургъузду дей, разияллагьу ангьу, валлагь, сени учун гелген адам бар деп. Умар асгьаба башына чангъалардан сибире туруп турду дей. Сагъа гелген адам бар деп. О заман туруп Умар асгьаба къарады бу гишиге багъып. Бу гиши Умар асгьабагъа къарагъанда дагъы да бек къоркъуп, тили тутулуп, азарап къалды дей бу гиши. Умар асгьаба муну къоркъгъанын гёрюп: «Гьей, гьей, не болгъан сагъа?» – деп, муну юрегин алып, бугъар: «Айт гьали, не мурадынг бар?» – деп сорады дей. Бу Умар асгьаба оьзюне бираз йымышакъ сёйлегендокъ оьзюне гелди дей. Бу айтды дей: «Валлагь, мени бизин пачабыз сагъа савгъатларыма йиберген мени, сизге абур этип, сизин сыйлап, сагъа савгъатлар берип йиберди», – дей. «Къайда, чыгъар гьали, не савгъатларынг бар?» – деп айтды дей Умар асгьаба разияллагьу ангьу. Бу гиши чыгъарды дей, биринчи чыгъаргъан савгъаты болду дей, бир сандыкъ булан бир алтынлар алып гелди дей, гюмюшлер, якъутлар дегенлей. Къарап бу, ачып сандыкъны да, муну апарып Байтулмалгъа, бусурманланы казнасына апарып салыгъыз деп буюрду дей. Сонг бир дагъы бу экинчи савгъаты бу гишини, оьзюнден алып гелген болгъан бу бир къарабаш. Бир къарасанг, бек, шонча да бек арив къарабаш болгъан дей. Шо адам сукъланар дей, бек арив тиштайпа болгъан дей бугъар алып гелген. Бу къарап берип бу тиштайпагъа да: «Машаллагь, машаллагь», – деп айтды бугъар. Бираз арида дей бир асгьабаланы бир ярлы, бир пакъырына, бир къара, бир негр асгьаба болгъан дей, Пайхаммарны асгьабаларындан бирисине. Бу сорады дей бугъар: «Гьей, мунда гел гьали», – деп чакъырды дей. Гелди дей бу чаба туруп: «Сени къатынынг бармы?» – деп сорады дей бу гишиге. Бу айтды: «Ёкъ, мени къатыным ёкъ», – деп айтды дей. «Муна сагъа къатын», – деп, «сагъа тийишли шу», – деп, бу алып гелген къарабашны шо негрге берди дей, шо Пайхаммарны асгьабасына. «Къайда, чыгъар уьчюнчю савгъатынг, дагъы да ненг бар?» – деп айтды дей бугъар. Бу дей бир бутылка булан бир агъу чыгъарды дей. Бу айтды дей: «Бу агъу, – дей, – шу бутылкадагъы, шишаны ичиндеги. Дюньяда шундан гючлю агъу ёкъ, шуну да сен душманларынга къолларсан», – деп айтды. «Олар хатирингде къалмасын», – деп айтды дей. «Бу агъуну да сен оьзюнг алып гет. Мени душманларым ёкъ. Мени душманым, – деп айтды, – мени оьзюмню нафсым. Мени нафсымдан къайры магъа яманлыкъ булан буюрагъан дагъы мени бир душманым да ёкъ», – деп, берип шу бутылкасын да бу гишини къайтып ёлгъа салды дей. Бу Пайхаммар саллаллагьу, бу Умар асгьаба болгъан хабардан не англайбыз биз, аявлу дин къардашлар? Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалары, Пайхаммарны оьзю йимик шу дюньягъа шолар арт бермеклигин. Шогъар шо оьзюне шо савгъаланы алгъан буса да Умар асгьаба, шогъар бирев де айып этип болмай эди. Неге тюгюл, оьзюне гелген эди о. Умар асгьаба шу дюньяны уьстюнде, Умар асгьабаны заманында лап да гючлю адиллик бар эди шо заманда. Гьатта питнени, Умар асгьаба оьлюп дюньядан гетип дей, питнени къапулары шо заман ачылды. Дагъы да биз англамагъыбыз дин ислам булан нечик адам оьр болуп болагъанны. Шонча уллу гючлю завоевательлер деп айтабыз. Темирланлар, Чингисханлар. Шолар бары да шо Аравийский полуостров дей, шо араплар яшайгъан ерге. Шолар бириси де шонда гирип авара да болмады дей, бириси де. Сав дюньяны ели дей, барында дей. Бу арапланы гирип онда доланма чакъы заты ёкъ буланы. Онда гирип, шо гьайванлары, бир-эки къойлары болса тюгюл эсе, дагъы онда гирип дав этип, олар булан доланма чакъы зат ёкъ деп, бириси де гирмеген дей шо Аравийский полуостровда. Шонча да бек ярлы яшайгъан халкъ болгъан. Аллагьу Таала буланы ислам динин сыйлады. Араплар да ислам динин къатты тутду, гьали гёресиз сиз. Аллагьу Таала олагъа гьатта тавлары, мрамор тавлар дегенлей, денгизлеринден чыгъагъан алтыны, оланы нап олардан чыгъагъан. Бу сагьат дюньяны уьстюнде гьали арапланы, Саудовский Аравияны программасы бар. 2030-нчу йылгъа дюньяда лап да гючлю гьукумат болабыз деп. Бу сагьат Саудовский Аравия шо къайырчакъ песокланы ичинде шо дюньяда будай оьсдюрегенде дюньяда уьчюнчю ерни ала. Шонча суву ерде, шонча къургъакъ ерде, денгизден, денгизден муна шо сувну, тузлу сувну тайдырып, тузун, шо бары да шо къайырчакъ пустыняны бу сагьат чичик бавлагъа айландырып бара. Дагъы да биз шу хабарны англагъан болабыз. Умар асгьаба айтды чы: «Мени оьзюмден къайры дагъы душманым ёкъ», — деди. «Мени нафсымдан къайры», — деди. Гертиден де, бизин шайтандан къайры, шайтандан да къайры бизин нафсыбыздан дагъы душманлар ёкъ бизин, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الشيطان عدو مبين». Гертиден де, о шайтан сизге, дей, ачыкъдан сизин душманыгъыз, дей. Шайтандан да гючлю бизин нафсыбыз, аявлу дин къардашлар. «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» деген калиманы айтса, дей, шайтан къачып адамны янындан ёкъ бола, дей. Адам къала оьзюню нафсы булан. Нафс деген затдыр шу адам бары да шу оьзю сюеген затлар. Кёбюсю шу адам этеген яман затын биз шайтангъа теберип къоябыз. Адам англай туруп, шу биле туруп, шу ачыкъдан шу адам шу нафсгъа тынглап эте кёбюсю шу этеген затны. Шу нафсны енгмеге де къыйын бары да затдан бек. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге барыбызгъа да шу хабарлардан пайдаланма бизге барыбызгъа да насип, тавфикъ берсин, я Аллагь. Къыямат пайхаммарны деген байрамны тюнюне жыйылма бизге Аллагь барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум. Аллагь рази болсун, я Аллагь, баракалла. Хош гелди, эрип. Ёкъ, гелсин. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. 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 يا مرحبا، يا مرحبا، مرحبا جد الحسين، مرحبا. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا جد الحسين، مرحبا. Хош гелдинг, яхшы гелдинг, Ибрагьимни аслусу. Маргьаба, сагъа гелди махлукъатны аслусу. Маргьаба сагъа, гьабиб, хас Аллагьны магьбубу. Маргьаба сагъа, табиб. болмакъ учун. Зулайханы хабары дюньяны тутду бютюн, талайсыз болмакъ учун. Азалда иблис оьзю Адам дагъы нюрюню гёрмеди оьлдю гёзю. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад Расулуллагь. Бир керен гёрген буса сени нюрюнгню онда, минг керен сужда къылып сыйлар эди гьаман да. Ибрагьим деген нюрню гёрген сен Намрутгъа да, сёзлерин инкар этип, от бермеди отгъа да. Денгиз ярылды буса ер юзюнде Мусагъа, кёкде гезей турагъан айта ярылды сагъа. Мусаны асасында бармагъы ишарасы, къудрети ер юзюнде кёк чакъы бар арасы. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад Расулуллагь. Сиз къабур ёлукъгъан ер Арш эди, Миъраж эди. Аягъынг топурагъы Арш уьстюнде таж эди. Сенден сонг Иса къайтып гелсе де ер юзюне, шариатындан оьзге ёл болмажакъ оьзюне. Азраил гьеч гишиден изну талап этмеген, амма сенден изнусуз оьз ишин юрютмеген. Сулейманны шавкъадай гюнери мугьюрюнде, сени атынг язылгъан языву бар еринде. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад Расулуллагь. Айырды Аллагь оьзю атын язагъан заман, сени де атынг тутуп яза юрюйген гьаман. Иблис малъун саялы Адам женнетден чыгъып, ишлеген хатасына йибер болгъан йылыгъып. Не къадар тилесе де, кёп узакъ арты билмей, чарасыз къалгъан экен Тенгири къабул этмей. Ахырда сени атынг гелип ону эсине, шоланы гьюрметине тилеген ол Есине. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад Расулуллагь. Шо сагьатда тавбасын къабул да этип Еси, нечик билдинг ону деп сорагъан Тенгириси. Женнетни къапусунда гёргюнден жавап этип, Адам пайхаммар къадар кёмек этгенсен етип. Адам Гьавва Гьавагъа къошулма сюйген заман, ерни гьакъ берип берип, гьалакъ этген баян. Ерни гьакъы недир деп Адам этген сонг талап, 10 керен айтды Аллагь сагъа салават, салам. Не уллу затдыр сагъа салават салмакъ, Расул. Салаватсыз къылынгъан намаз да болмай къабул. Ким сюйсе ол Расулдан къыямат гюн шапаат, салават салсын бугюн атын эшитген сагьат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Дагьир гьажиге де Аллагь рази болсун, шулай ваъзалар, насигьатлар этген. Аллагьу Таала бугъар да савлукъ да берсин. Бизин арабызда уллубуз да дюр дагъы Дагьир гьажи. Гьари хыйлы заман юртда, межитде хыйлы яшланы охутду. Ону алдында охугъан яшлар хыйлы заман арив мавлетлеге юрюп, юртну тарыгъына арив табулду. Гьар бир этген ишине Дагьир гьажиге де Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь, этген ваъза-насигьатындан барыбызгъа да пайда алма насип этсин. Къардашлар, бизин юртубузда биз оьзюбюзню бек де гьюрметлейген, бизин яшларыбызгъа да Къурандан дарс берип турагъан Жалалдин де бар. Арив гёрежек эдик, арив Жалалдин Къуран охуса, бир баракат да болар эди, Жалалдин гьажи. Артда сонг Амин гьажи, иншаллагь, бираз ваъза-насигьат да этер, Аллагь буюрса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة. ليس لوقعتها كاذبة. خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا. وبست الجبال بسا. فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون. أولئك المقربون. في جنات النعيم. ثلة من الأولين. وقليل من الآخرين. على سرر موضونة. متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون. ولحم طير مما يشتهون. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Аллагьу акбар. Бир китапда гёрген эдим, къардашлар, онда язылып бар: «من قرأ القرآن فكأنما رأى النبي عليه الصلاة والسلام». Къуранны охугъан адам Мугьаммад алайгьиссаламны гёргендей болур деп бар. Я Аллагь, шунда Къуранны охугъанда йимик, гьар гезикде беш де намаз ичинде, алгьамны, башгъа оьзге Къуран аятлар охугъан заманда шу Мугьаммад алайгьиссаламны гёргендей Аллагь бизин барыбызны этсин, я Аллагь. Гьали, къардашлар, Мугьаммад, гьали Амин гьажи айтагъангъа гёре, жамаат намаз болсун, вообще намаз болсун, гючлю зат. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Барыбыз да инанабыз женнетге де, жагьаннемге де. Китапларда айта, бир къылынмай къалгъан намаз саялыгъа 80 йылны узагъында жагьаннемни отундан азапгъа тутулажакъ деп айта. Олай гючлю зат, къардашлар. Аллагь тавфикъ берсин, Аллагь шулай динни юрютмеге. Гьали Аллагь буюрса, къардашлар, Нурутдин гьажини бир назмусу бар. Шу назмуну охусун деп айтып, Нурутдин гьажиге тапшурайыкъ. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Дин къардашым, гел, насигьатгъа тынгла, гьикматлы сёз эшит, маънасын англа. Насигьатгъа къайтмакъ яхшы амалдыр. Ваъзадан тайышмакъ талайсызлыкъдыр. Мен тураман ойнай-кюле йыбана, бу хараба дюньялыкъдан къувана. Ахыр гюнде ойламагъын дивана, неден мен шат болмагъым фана дюньягъа. Къоймас экен бу дюньяда турмагъа, оьлюм базары бар экен къурмагъа. Азраил бар гелип жаным алмагъа, неден шат болмагъым бу фана дюньягъа. Азраил гелип жаным алагъан, жасадымны къара ерге салагъан, нече тюрлю къабур азап бар экен, неден мен шат болмагъым фана дюньягъа. Исрафил бар экен сур чалмагъа, жумла терейлени жанын алмагъа, къарангы къабур бар янгыз къалмагъа, неден шат болмагъым фана дюньягъа. Дагъы Мункар-Накир къаршы турагъан, жавабын бермесе ол урагъан, неден мен шат болмагъым фана дюньягъа. Гьар кимден гьисап-суал алагъан, гюнагьлыларын жагьаннемге салагъан, неден мен шат болмагъым фана дюньягъа. Мискин Гьажи огъулу, фикру къылсана, бугюн тангала оьлежегинг билсана, неден шат болмагъым бу фана дюньягъа. Ай топуракъ, сенден хабар алайым, дин къардашлар не гьалдадыр къарнынга, ким парахат, ким гьалекдир билейим, дин къардашлар не гьалдадыр къарнынга. Къара йылан гелип хоншу болдуму, хурт-хомусгъа гирип къарны толдуму, акъраплар ала гёзюн сордуму, дин къардашлар не гьалдадыр къарнынга. Башлыгъында бир таш бар, не къавум, не улан, не къыз къардаш бар, не ашав бар, не сырдаш, не ёлдаш бар, дин къардашлар не гьалдадыр къарнынга. Биз гёреген уьстю яшыл япыракъ, дагъы тахта тюбю къара топуракъ, жасадлары къалдымы экен чапелек, дин къардашлар не гьалдадыр къарнынга. Къурудуму къабакъ теке башлары, тёгюлдюмю къалам теке къашлары, сыгъылдымы инче теке тишлери, дин къардашлар не гьалдадыр къарнынга. Тамяру булан Мункар-Накир гелдиму, Раббинг ким, набийинг ким деп суал этдиму, дагъы къабур азап гелдиму, дин къардашлар не гьалдадыр къарнынга. Эй зайып, оьлежегингни билсана, ахырат азыгъынгны ала гёрсана, ай топуракъ, бизге жавап берсана, дин къардашлар не гьалдадыр къарнынга. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Аллагь къабул этсин, Аллагь рази болсун. Гьали намазгъа да заман да болуп да бара, къардашлар. Жалалдинге намаз чакъырма ихтияр берейик. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Кюллю аламны бийи етишген 40 яшына, пайхаммарлыкъны тажын Аллагь салгъан башына. Пайхаммарлыкъ берилип, 3 йыллыкъ ёл гесилген, 3 йыл тамам болгъан сонг, элчилик де берилген. Жавгьар йимик каламлы, балдай татли маъналы, Жабрайылны йиберип, Къуранны етишдирген. Пайхаммарлыкъ берилип, 10 йыл битип, 3 айдан, Ражаб айны ичинде асул миъражгъа чыкъгъан. 15-чеги дюньяда бир Аллагьны гёреген, даражаны Агьматдан оьзге жангъа бермеген. Минглеге халат берген, минглеге буракъ берген. Агьматны алып гелип, Жабрайылны йиберген. Ёлсузлукъдан уятып, айтгъан Жабрайыл гелип: «Аллагь сени чакъыра, юрю буракъгъа минип». Расул буракъгъа минип, Маккада юрюгенде, бир аз заман да гетип, Акъсагъа етишгенде, Акъсаны межитинде бары да пайхаммарлар Гьабибуллагь баргъынча жыйылып табулгъанлар. Аллагьдан амру булан барысы да ярашып, Гьабибни имам этип, шонда намаз къылгъанлар. Шонда гёкге етеген алтын бакъыт салынгъан, гёз юмуп ачгъынчагъа гёклерден оьтюп баргъан. Гёкдеги малайиклер, женнетде гьюрю къызлар Гьабибуллагь гелди маргьабагъа жыйылгъан. Ачгъа-барагъа Гьабиб къонакълыкъгъа чакъырып, маргьаба деп айтгъанлар барысы да къычырып. Бары да ашыкъ болуп къарагъанлар Тагьагъа, гёклерден оьтюп баргъан Сидратул Мунтагьагъа. Жабрайыл шонда къалгъан, сен яхшы ёлгъа бар деп, шундан ари ягъына оьзюнг янгыз юрю деп. Гьабиб айтгъан: «Гьей досум, Аллагьны да амини, шундай ерлеге етип янгыз къоясан мени». Жабрайыл айтгъан: «Шу ерде битгендир мени ерим, шундан бир абат алсам, еримде ирир эдим». Расул рапрапгъа минген, яшыл нюрге чомулгъан, рапрап этип Расулну Аршу Рагьмангъа салгъан. Миъражда ажайып уллу ишлер гёргенде, гьакъылдан тайгъан йимик гьалы алышынгъанда, шо Гьабибни тайсын деп, башалыгъы тайсын деп, шиддет арывлу ерде гьакъылдан таймасын деп, Абубакар досуну суратын шонда гёрген. Шону тавушу булан Аллагьу салам берген. «Сен хош гелдинг, досум», – деп, шону йимик сорашгъан. Расул шонда айыкъгъан, гьакъылын, эсин жыйгъан. Пердевлер гётерилип, Аллагьны аян гёрген. Къаба Къавсайгъа барып, Аллагь булан сёйлеген. Шо ерде умматына 50 намаз борч этген. Бары да арканланы баян этип билдирген. Мени заиф умматым гётерип болмас деген. Беш намазны оьзгесин тайдырып енгил этген. Зугьурну ёл Маккада Акъса межитге етип, гёз юмуп ачгъынчагъа етти деп гёкден оьтюп. Гече булан етишген кёп аявлу къонагъым, сени де рази этип, гьали ёлгъа салайым. Сени мурадынгны айт, мен шону битирейим. Не савгъатны сюйсенг де, шону сагъа берейим. Мени яратгъан Халикъ, кюллю халкъны магьбуду. Мен пакъыр мискин къулу, адамны да мавлуду. Жабрайылны йиберип, сен яныма чакъырдым. Досум деп де къычырдым, таман шу къонакълыгъым. Амма сени янынга мен гелгенде беш керен, мени заиф умматым бир савгъат умут эте. Мени досум Мугьаммад, барына халкъгъа рагьмат. Мен борч этген беш намаз шолду шолагъа салгъан савгъат. Сююнмеген чиде мени берген аманат, оьре аманатыма болмасынлар хыянат. Аллагьны да бир этип, сени де гьакъ этгенлер, мен шонда гечермен деп Аллагьым айтды деген. Къадир Аллагь яратгъан кюллю аламны гёрюп, ажайып илмулардан кёклегин де толтуруп, Аллагь булан да сёйлеп, гёзю булан да гёрюп, аршда къонакъ болуп, савгъат-салам да алып, Туру Сайнагъа баргъан, Мусадан да тез гелген, тёшеги сувугъанча Макка шагьаргъа гирген. Ким сюйсе о Расулдан къыямат гюн шапаат, салават салсын бугюн атын эшитген сагьат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Къардашлар, шу кепде мавлет, иншааллагь, бизин юртдагъы мадрасада болажакъ жума гюн яссы намаздан сонг. Иншааллагь, барыбыз да жумада да айтарбыз, иншааллагь. Планлар къурмай къоярсыз. Эргишилерники жума гюн яссы намаздан сонг бола. Къатынгишилерники къаттыгюн эртен сагьат 10-да башланажакъ. Къаттыгюн деген гюн воскресенье гюнге айта къаттыгюн. Къаттыгюн воскресеньеге сала. Как раз жумада сонг унутмажакъсыз, Аллагь буюрса. Жумада да айтарбыз, иншааллагь. أستغفر الله، أستغفر الله من كل ذنب، أستغفر الله. أستغفر الله، أستغفر الله من كل ذنب، أستغفر الله. Ашгьаду бир шагьатлыкъ барыбыз да этебиз, юрекни токъташдырып, тил булан герти этебиз. Къуллукъ этме тийишли болгъан бир де зат ёкъ деп, оьзю гери къалагъан бир Аллагьдан оьзге деп. أستغفر الله، أستغفر الله من كل ذنب، أستغفر الله. Экинчилей шагьатлыкъ барыбыз да этебиз, шо Мугьаммат пайхаммар, ону биз герти этебиз. Оьзю Маккада тувгъан, Мадинада гёмюлген, атасы Абдуллагьдыр, анасы Аминат болгъан. أستغفر الله، أستغفر الله من كل ذنب، أستغفر الله. Ону бети акъ болгъан, Къурайш тухумлу деп, ислам динни билдирме йиберген. أستغفر الله. Авзубуз булан сёйлеп, санлар булан этгенде, къулакъларыбыз тынглап, юрегибиз гетгенде, эндиден сонг къаст этдик гюнагь ишге гетмесге, авзубуз булан сёйлеп, санлар булан этмесге. أستغفر الله، أستغفر الله من كل ذنب، أستغفر الله. Бусурман къардашлыкъгъа яман юрек тутмасгъа, гъыйбат-бугьтанны сёйлеп, бир де гюнагь этмесге, къутулмагъа къаст этдик гиши гьакъын тюзетип. Сен бизин тавбабызны ал, Аллагь, къабул этип. أستغفر الله، أستغفر الله من كل ذنب، أستغفر الله. Алгьамду, гьар бир макътав, Аллагьым, сагъа лайыкъ. Вассалату вассалам Гьабибге берме тарыкъ. Салам-саламлар болсун Расулгъа, агьлюсюне, асгьабалары булан гиччиси уллусуна. Герти кюйде тавба этсе, артда болур пайдасы. Заиф Абдулгъанини тавба этген къайдасы. أستغفر الله، أستغفر الله من كل ذنب، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله من كل ذنب، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله من كل ذنب، أستغفر الله. ولذكر الله أكبر فاعلم أنه لا إله. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. آمين. Баракат болсун учун биз уьч адамгъа тапшурабыз. Агьмат-гьажи, насигьат этмей, дуасын айт. Аллагьумма амин. اللهم آمين يا رب. Аллагьумма амин. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم استعملنا في الصلاة. اللهم استعملنا في الصلاة. اللهم استعملنا في الصلاة. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق. اللهم أحسن أنت وصلنا سيئة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا رب العالمين. اللهم ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا حلالا طيبا وارزقنا توبة نصوحا برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تقبل دعاءنا. فاتحة. الحمد لله. اللهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الفاتحة. اللهم. آمين. الفاتحة. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Гьар басгъан абатыбызны Аллагь биллагь басгъан абатыбызны этсин, я Аллагь. Къабул этсин, Аллагь къабул этсин. Гьали Аллагь берсе, ана яс намаз бар.